أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah kurnia dan rahmatnya, Allah telah menggerakkan hati kita, Allah telah menggerakkan tangan dan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk sama-sama hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai raudatul jannah, taman-taman surga di dunia. Mudah-mudahan Allah angkat kajian subuh kita ini sebagai raudatul jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Sehat semua? Baik, alhamdulillah, kita sambung lagi pengajian kita. Tema kali ini tidak ada dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah. Tema minggu ini tidak ada dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah. Tapi saya pilih tema ini dalam rangka kita dalam bulan apa sekarang? Bulan Maulid ataupun bulan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni Rabiul Awal. Maka tema kita pada minggu ini adalah tentang syafaat. Syafaat. Siap untuk dengar? Siap untuk dengar? Baik, apa yang dimaksudkan dengan syafaat? Apa dia? Pertolongan. Baik, dari segi bahasa, asy-syafa'ah diambil daripada asy-syaf'u, yakni dari kata apa dia? Genap. Genap lawan kata genap apa? Ganjil. Maksudnya pada awalnya ganjil langsung berubah menjadi genap. Kenapa? Pada awalnya itu ganjil, setelah bergabung dengan pemilik hajah maka akan menjadi genap. Faham tak? Maka itu dari segi bahasanya. Kalau istilah syafaat adalah memintakan untuk orang lain, ya, memintakan untuk orang lain agar orang itu mendapat manfaat ataupun terhindar daripada mudarat. Jadi syafaat dari segi istilahnya maksud memintakan untuk orang lain, yakni mendoakan kan untuk orang lain agar orang yang kita doakan itu dapat apa? Yalah, dapat syafaat, dapat apa? Manfaat ataupun terhindar daripada mudarat. Faham tak? Jadi tujuan dari syafaat itu apa? Satu, untuk memuliakan pemberi syafaat. Memuliakan pemberi syafaat. Maksudnya Allah istimewakan, Allah spesialkan orang yang beri syafaat ini. Yang keduanya, untuk memberi syafaat, untuk memberi manfaat kepada yang terima syafaat. Ni tujuannya daripada syafaat. Baik, kalau kita buka dalil Quran, banyak tentang syafaat Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Di antaranya surah yang semua anda tahu, surah Al-Baqarah ayat 255. Surah apa? Ayat apa? Al-Baqarah 255. Ayatul Kursi. Kan? Ayatul Kursi. Dah, dalam ayat itu disebutkan apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznih. Tidak ada yang dapat beri syafaat kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain pula, surah Az-Zumar, kalau antum buka surah Az-Zumar, surah yang ke-39 ayat yang ke-44, disebutkan bahawa
Seluruh syafaat itu adalah miliknya siapa? Milik siapa syafaat seluruhnya? Nah, walaupun syafaat itu diberi pada Nabi kita, diberi pada malaikat, diberi pada orang-orang soleh, wali Allah dan sebagainya, tapi pemilik syafaat adalah Allah. Disebutkan dalam surah Az-Zumar, surah yang ke-39 ayat yang ke-44. Apa kata Allah? Qulillahi syafa'atu jami'ah. Pertolongan itu hanya, ataupun syafaat itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau Allah tak izinkan orang yang beri syafaat, maka dia tidak akan bisa dapat beri syafaat. Jadi syarat untuk dapat syafaat ada 3 syaratnya. 3 syarat harus dipenuhi. Kalau tidak, maka tidak akan terpenuhi syafaat itu. Yang pertama, izin Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Izin Allah kepada pemberi syafaat. Izin Allah kepada pemberi syafaat. Allah izinkan kepada si pemberi, maka dia dapat beri syafaat. Kemudian redha Allah kepada yang terima syafaat. Nah, kedua apa tadi? Redha Allah kepada orang yang terima syafaat. Kalau Allah tidak suka pada orang itu, maka walaupun orang lain nak beri syafaat pada orang itu, maka tak akan Allah akan izinkan. Faham dong? Jadi syarat yang pertama tadi, izin Allah kepada pemberi syafaat. Kedua, redha Allah kepada yang terima syafaat. Dan yang ketiga, redha Allah kepada pemberi syafaat. Jadi redha dan izin kepada pemberi, dan redha kepada orang yang terima. Dengan 3 syarat ini, maka akan terwujud syafaat. Baik, syafaat itu ada macam-macam. Ada macam-macam. Kita tidak sebut tentang syafaat dunia, saya sebutkan tentang syafaat akhirat. Baik, syafaat akhirat itu ulama membahagikan kepada 2 macam. Kepada berapa macam? 2 macam. Yang pertamanya syafaat khusus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syafaat apa? Khusus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan nabi yang lain, hanya milik Rasulullah. Kedua, syafaat umum. Syafaat umum. Umum ni para nabi lain boleh beri, malaikat boleh beri, manusia ataupun orang beriman boleh beri syafaat. Ni syafaat umum. Maka dibagi kepada 2 tadi. Yang pertama syafaat khusus milik Rasulullah, yang kedua syafaat umum, baik daripada malaikat, baik daripada orang beriman atau nabi-nabi yang lain. Faham dong? Baik, syafaat khusus yang milik Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antaranya yang paling besar disebut syafaatul kubra ataupun syafaat al-uzma. Apa dia? Syafaat kubra ataupun syafaat al-uzma, syafaat terbesar yang tak ada milik mana-mana nabi atau sesiapa pun, tapi hanya milik Rasulullah. Apa syafaat itu? Apa syafaat paling besar? Kau diam? Tak tahu? Syafaat paling besar adalah untuk apa dia? Syafaat yang baginda sallallahu alaihi wasallam kepada manusia yang berada di padang mahsyar. Apa dia? Syafaat paling besar itu syafaat al-uzma, yakni syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam kepada manusia yang berada ataupun makhluk yang berada di padang mahsyar. Agar apa? Agar Allah segera mulakan hisab. Dan kita tahu nanti di padang mahsyar keadaannya sangat chaos, ya. Kenapa? Padang, antum tahu padang mahsyar kan, terbentang luas, tak ada penghujung. Tanah yang luas, tak ada penghujung. Di situ Allah kumpulkan kita semua. Bukan hanya manusia. Ingat, manusia yang dari zaman mana? Dari zaman Adam sampai manusia terakhir pada hari kiamat. Semua berkumpul. Sekarang kalau bilangan kita 7 miliar populasi manusia, 7 miliar penduduk bumi. Ini baru yang hidup, yang dah mati. Faham dong? Lebih ramai. Maksudnya apa? Di padang mahsyar Allah kumpulkan seluruh manusia. Bukan hanya manusia, seluruh jin. Dari awal sebelum Adam sampai jin yang terakhir hari kiamat.
semuanya berkumpul di padang mahsyar. Bukan hanya jin, termasuk juga binatang. Apa? Haiwan yang Allah ciptakan, yang kita tahu tak tahu sejak sebelum Adam dan sebagainya, sampai binatang terakhir pada hari kiamat. Kan? Antum masuklah dinosaur ke apalah, semua akan berkumpul di padang mahsyar, dan suasananya sangat sesak, sesak. Tak ada tempat antum nak duduk, sangat bersesak-sesakan, kan? Antum nak duduk tak ada tempatnya. Kemudian Nabi sebut, saya beri gambaran padang mahsyar. Terus matahari didekatkan sejarak sejengkal. Siapa kata sejengkal? Siapa kata sejengkal? Matahari didekatkan kepada penduduk yang berada di padang mahsyar itu sejarak, Nabi sebut 1 mil. 1 mil berapa kilometer? Pak Hidayat, 1 mil. Berarti 300 meter. Berapa ribu kilometer? 1 mil. Hampir 2.500 lah kita ambil. Hampir 2.000 kilometer. Itu milnya manusia. Yang Nabi sebut tu apa? 1 mil orang Arab. Tahu 1 mil orang Arab? Mil, kalau antum ambil celak. Tahu celak? Apa celak? Celak. Iya, celak yang anda letak dari sini sampai anda tarik ke sini. Ni orang Arab sebut 1 mil. Dari sini tarik ke sini 1 mil. Cuba letak ke kepala anda. Jaraknya sangat dekat, sedekat-dekatnya. Maka orang pada waktu itu akan kepanasan, tak ada air, tak ada naungan kecuali naungan Allah. Kita tahu kan, ada 7 golongan yang akan diberi naungan Allah. Di antaranya pemimpin yang adil, kan, orang yang suka sedekah sembunyi-sembunyi, kan, ni antara yang dapat naungan. Sebaliknya yang lain semua akan terkena pancaran cahaya matahari, sampai Nabi sebut mereka akan berkeringat, berkeringat sesuai dengan dosa masing-masing. Ada yang berkeringatan sampai ke mata kaki, ada yang keringat sampai ke lutut, ada yang keringat sampai ke perut, ada yang keringatan sampai seluruh badannya berenang dalam keringatan. Ni suasana padang mahsyar. Berapa lama anda berada di padang mahsyar? Berapa lama? Anda berdiri sahaja. Fahamlah ni? Berdiri, bukan duduk. Berdiri, nunggu. Berapa lama? Yelah, berapa lama? Ni belum mula hisap, belum lagi Allah manggil. Ni berdiri sahaja 50,000 tahun. Nabi sebut berapa lama? 50,000 tahun. Belum panggil, kita cuma berdiri sahaja. Maka suasananya sangat tegang. Berdiri 50,000 tahun, tak ada buat apa, berdiri sahaja sampai terseksa semua manusia. Maka hadisnya panjang. Maka apa yang terjadi? Seluruh manusia akan lari kepada Abul Bashar. Siapa Abul Bashar? Abul Bashar bapaknya seluruh manusia. Siapa? Nabi Adam AS. Ya Adam, minta kepada Allah, kami tak tahan dengan suasana padang mahsyar. Minta Allah segerakan pengadilan. Segerakan perhitungan. Maka apa kata Nabi Adam? Aku tak dapat nak minta kepada Allah. Kenapa? Allah saat ini sangat murka, sangat marah Allah. Jadi aku tak sanggup minta kepada Allah, tak sanggup aku berdoa. Kenapa? Kerana aku dulu pun pernah berbuat dosa. Apa dosa Nabi Adam? Makan buah apa? Kuldi. Yakin buah kuldi? Yakin buah kuldi? Sekarang saya nanya, siapa yang beri nama buah itu buah kuldi? Ustaz, siapa yang beri nama buah kuldi? Saya nanya kan. Dalam buku anda baca. Dari kecil.
Sekarang saya nanya, adakah Allah yang beri nama buah itu buah kuldi? Tidak jelas. Yuk kita jelaskan sedikit supaya ada ilmu tambahan untuk anda. Saya tak pergi mana-mana. Saya rujuk Al-Quran, balik ke Al-Quran. Baik, sekarang coba buka Al-Quran, surah Al-Baqarah. Yang ada Quran, boleh buka. Tafsir Ustaz Pak Hidayat. Buka Al-Quran, surah Al-Baqarah. Baik. Ayat yang ke-36, coba buka kalau tak salah saya. Ayat apa? Coba buka kalau tak salah saya 36. Surah Al-Baqarah. Bacakan Pak Hidayat, baca. Belum, bukan 36, 35. Betul. Sebelum ayat wa qulna ya Adamus. Bacakan 35. Mana baca? Siapa nak baca 35? 35 Pak Hidayat. 35. Okey, terjemahannya bacakan. Dan makanlah dengan nikmat berbagai makanan yang ada di nafsu kamu. Tetapi jangan kamu dekati pohon ini, nanti kamu termasuk orang-orang yang tidak. Baik. Apakah ada nama buah kuldi situ? Allah kata apa? Wahai Adam, tinggallah kau dengan isterimu dalam syurga. Nak makan apa sahaja boleh, nak tinggal nak ke mana-mana boleh, tapi jangan kau dekati hazihis sajarah. Jangan kau dekati pohon ini. Allah tak sebut pohon kuldi. Siapa yang beri nama pohon kuldi? Iblis lah, siapa lagi? Siapa Iblis yang namakannya pohon kuldi. Dalil yang mana Pak Ustaz? Cuba buka antum surah Al-A'raf ayat 20. Sebelum Iblis namakannya pohon itu pohon apa, Iblis berikan ciri-cirinya dahulu. Apa kata Iblis kepada Adam? Coba baca surah Al-A'raf ayat 20. Ni sebentar ya, kita pergi jauh sedikit supaya antum tahu, oh sebenarnya gini ceritanya Ustaz. Surah apa? Al-A'raf ayat 20. Pak Hidayat, jumpa. Atau yang lain baca. Okey. Baik, lanjut. Agar menampakkan aurat mereka yang selama ini tertutup. Dan setan berkata, Tuhanmu hanya melarang kamu berdua mendekati pohon ini, agar kamu berdua tidak menjadi malaikat atau tidak menjadi orang yang kekal dalam surga. Jadi apa kata Iblis mula-mula? Dia kata dia beri ciri-ciri pohon tu dulu. Apa kata dia? Oh, Allah tak izinkan kau dekati pohon ini supaya takutnya nanti kau akan menjadi malaikat dan kau akan kekal di hidup abadi. Jadi Iblis berikan apa? Ciri-cirinya. Kemudian baru dia namakan. Apa nama dia? Surah Taha. Bukan surah Taha. Ni hebatnya Al-Quran. Dia tak sekali dalam satu surah. Dia letak dalam surah-surah yang lain, kan? Surah Taha ayat 100. Kalau tak salah saya. Lupa-lupa 100. Bentar. Cuba buka 100. HP ni pula masalah dia. Tengok Iblis tak bagi buka Iblis tak mau apa? Kedoknya terbuka Dia ketahuan kan? Bentar. Surah Taha bentar.
Betul, 120. Surah Toha 120. Iya. Baca ayat Qurannya dulu. Okey, terjemahannya. Nah, hal adullaka ala sajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Nah, apa kata iblis? Nah, maukah aku berikan kau satu pohon? Ni nama pohonnya pohon kuldi, pohon keabadian. Ni caranya iblis. Dia menghiaskan kejelekan itu dengan nama-nama yang cantik. Faham tu? Faham tu? Bukan Allah yang namakannya pohon kuldi, tapi iblis. Dah boleh tahu sekarang ilmunya? Dah dapat ilmunya? Nah, kalau orang nanya ni siapa yang beri nama khuldi? Bukan Ustaz Faisal, tapi iblis. Faham dong? Faham dong? Maka Adam kata, ya manusia, aku tak dapat nak bantu sebab aku pernah berbuat dosa. Aku pernah makan daripada pohon yang Allah larangkan aku makan. Pergilah kalian kepada Nabi yang namanya Khalilullah. Siapa? Khalilullah. Siapa Khalilullah? Apa Khalilullah Musa pula? Khalil. Siapa yang Allah panggil sebagai Khalil? Teman. Nabi Ibrahim alaihissalam. Pergi ke Nabi Ibrahim. Ya Ibrahim, Abul Anbiya, bapaknya seluruh para nabi. Bapaknya seluruh para nabi. Siapa? Kita semua nabi-nabi itu lahir daripada zuriatnya Nabi Ibrahim, Ishak dan juga Ismail. Nah, terus wahai Ibrahim, mintalah kepada Allah agar dimulakan hisab. Apa kata Ibrahim? Aku tak berani nak minta sebab aku dulu pun pernah berbuat dosa. Apa dosamu wahai Ibrahim? Aku dulu pernah berbohong 3 kali. Apa dia? Berbohong 3 kali. Selama Nabi Ibrahim hidup lebih 100 tahun, hampir 200 tahun Nabi Ibrahim hidup. Selama beliau hidup, beliau cuma pernah berbohong 3 kali. Kita selama hidup 3 kali sahaja Nabi Ibrahim pernah berdusta, berbohong. Dan bohong itu pun bukan bohong macam bohong kita. Bohongnya itu ada benarnya. Apa bohongnya yang pertama? Yang pertama secara singkat, ketika mana diajak pergi ke pesta yang kesyirikan. Orang kampung nak pergi ke pesta Namrud yang waktu itu syirik, menyembah berhala. Apa kata Nabi Ibrahim? Maaf, saya tak bisa pergi ke pesta itu. Saya sakit perut. Nabi Ibrahim menghindar pergi ke acara yang ada maksiat. Itu bohong yang boleh apa tidak? Bolehlah, tak ada bukan bohong kan, untuk menghindar daripada mudarat. Nabi Ibrahim berbohong. Setelah orang kampung semua pergi ke pesta yang ada maksiat, tinggal Nabi Ibrahim seorang. Nabi Ibrahim pun pergi ke kuil yang ada berhala, ambil kapak, dipecah semua berhala yang ada di kuil itu. Nabi Ibrahim sisakan satu berhala yang paling besar. Terus Nabi Ibrahim naik ke berhala itu, digantung kapak itu, digantung ke leher berhala yang paling besar. Baik, setelah orang pulang, nah ni konon ni kan setelah buat maksiat ni nak bertaubat. Singgah ke kuil. Konon nak bertaubat. Bila mana masuk orang-orang penduduk kampung ni langsung kaget. Kenapa? Semua berhala sudah hancur, pecah. Marah mereka. Kerja siapa? Ni mesti kerja yang tak pergi dengan kita ni. Ibrahim. Panggil Ibrahim. Dipanggil Nabi Ibrahim alaihissalam. Terus nanya, wahai Ibrahim, kenapa kau pecah berhala ni? Apa kata Nabi Ibrahim? Kenapa kau nanya dengan aku? Nanyalah dengan berhala yang paling besar tu. Dialah yang pecahkan. Kau tak nampak kapak yang ada di leher dia? Itulah saksi bukti bahawa dia yang pecahkan. Langsung apa kata penduduk kampung? Hei Ibrahim, itu berhala tak dapat berbicara, tak dapat bergerak. Lihat apa jawapan Nabi Ibrahim. Dah kau tahu itu tak dapat berbicara, tak dapat bergerak, kenapa kau sembah?
Faham tu? Tengok hebatnya Nabi Ibrahim. Kenapa kau bodoh sangat kau nyembah patung yang tak bisa beri manfaat. Ni bohong yang kedua. Bohong yang ketiga, ketika Nabi Ibrahim dan isterinya Sarah melewati Mesir. Di Mesir itu ada seorang raja. Raja ni ada satu kebiasaan. Apa kebiasaan dia? Satu tabiat buruk. Apa tabiat buruk dia? Dia tu suka pada bini orang. Suka bini orang. Kalau dia nampak bini orang tu cantik, dia akan bunuh lakinya, dia ambil perempuan tu. Maka Nabi Ibrahim bersama dengan isterinya Sarah. Sampai raja tu nanya, ni siapa ni? Langsung Nabi Ibrahim kata, ini adalah saudaraku. Saudaraku. Dikatakan adikku, saudaraku kan? Saudara perempuanku. Nah, Nabi Ibrahim tak salah. Kenapa? Yang dimasukkan Nabi Ibrahim tu walaupun itu isteri, tapi disebut saudara seagama, akidah. Jadi ini bukan bohong yang bohong macam kita, tapi Nabi Ibrahim merasa itu suatu dosa. Maka Nabi Ibrahim kata, maaf saya tak bisa bantu. Pergilah kalian kepada Isa, Ruhullah. Nabi Isa. Pergi kepada Nabi Isa. Singkat cerita, Nabi Isa pun kata tak bisa. Kenapa? Aku ni dihantar sebagai utusan, tapi umat menyembah aku sebagai anak tu Tuhan. Aku tidak tahu bagaimana kesudahan aku. Maka tanyalah engkau kepada Muhammad. Bila semua manusia lari kepada Nabi kita, Rasulullah SAW, maka Nabi kata, ana laha. Nabi tak kata tolak. Nabi kata, akulah orangnya. Akulah orangnya. Maka Nabi langsung sujud kepada Allah. Ya Allah, mulakanlah pengadilan, mulakanlah hisabmu, baru Allah mulakan. Kalau bukan kerana Nabi, kita akan selama-lamanya berdiri di padang mahsyar. Maka ini disebut syafaatul kubra, syafaat yang paling besar. Maksudnya untuk seluruh makhluk, baik itu orang kafir, orang muslim, semua dapat syafaat Nabi, yakni agar dipercepatkan perhitungan. Baik, yang kedua, syafaat yang khusus kepada Nabi SAW adalah syafaat agar penghuni syurga segera masuk dalam syurga. Kenapa? Ketika mana Allah dah buat perhitungan, maka ada orang yang masuk ke syurga. Ni kata, okey, ni adalah penghuni syurga, maka pergilah kalian. Maka setelah melintasi titian sirat, mereka tidak masuk dalam syurga, tapi menunggu depan pintu syurga. Kenapa? Pintu syurga tidak dibuka. Kenapa tidak dibuka? Kerana yang hanya boleh buka itu adalah Nabi SAW. Walaupun kita umat yang terakhir, ada banyak umat sebelum kita, kitalah pertama yang akan dihisab. Dan kita juga umat yang pertama masuk dalam syurga. Manusia pertama masuk dalam syurga adalah Rasulullah. Maka Nabi langsung pergi ke pintu syurga, ketuk pintu itu. Maka penjaga syurga kata, siapa ni? Ana Muhammad, bukalah pintu ni. Maka apa kata penjaga syurga? Nah, kalau bukan kerana-Mu wahai Muhammad, nescaya aku tidak diperintahkan untuk buka pintu syurga. Maka dibukakan pintu syurga, Nabi masuk. Ni hebatnya, sayangnya Nabi kepada kita. Ketika Nabi masuk, melangkah kaki ke dalam pintu syurga, dah masuk ni, Nabi tidak melihat kenikmatan syurga. Langsung Nabi berpaling. Nabi kata, ya ummati, masuklah. Jadi Nabi nunggu sampai umat terakhir daripada umat Muhammad, laki terakhir yang datang dari umat Muhammad, masuk dalam syurga. Setelah semua umatnya masuk, baru Nabi akan masuk dalam syurga. Ni hebatnya Nabi SAW. Ni syafaat yang kedua khusus. Syafaat ketiga, syafaat Nabi untuk pamannya. Siapa pamannya? Paman Nabi siapa? Abu Lahab. Ayah Sayyidina Ali. Betul, Abu Talib. Kita tahu selama Nabi hidup, selama Nabi telah mengaku sebagai Rasul, yang menjaga Nabi, yang melindungi Nabi adalah pamannya Abu
Abu Talib. Selama Abu Talib hidup, tak ada orang Mekah berani menyentuh Nabi, berani melukai Nabi. Tak ada yang berani. Kerana dijaga oleh Abu Talib. Nah, ketika Abu Talib nazak nak wafat, maka apa kata Rasulullah? Ya pamanku, kau ucaplah satu kalimat, la ilaha illallah. Kalau kau ucapkan itu saja, aku akan berdoa kepada Allah agar kau masuk dalam surga. Maka apa kata pamannya? Maaf ya Muhammad, aku ini tak dapat mengkhianati tradisi nenek moyang. Nenek moyang kita sudah menyembah berhala. Aku pun tak sanggup meninggalkan apa yang sudah dibuat nenek moyang kita. Maka menolaklah tawaran Rasulullah. Maka turun firman Allah. Allah kata apa? Ya Muhammad, bukan kau yang bagi hidayah. Yang bagi hidayah itu adalah Aku beri hidayah kepada orang-orang yang aku kehendaki. Maka paman Rasulullah wafat dalam keadaan tidak beriman. Tapi Nabi diberi syafaat. Apa dia? Nabi bisa minta syafaat. Syafaat Nabi kepada pamannya, diringankan seksa untuk Abu Talib dalam neraka. Maka Allah perkenankan diberi seksaan yang paling ringan dalam neraka Jahannam. Tak ada orang yang diberi seksaan paling ringan selain paman Nabi. Apa seksaannya? Allahu Akbar. Apa seksaannya? Diberikan sendal selipar daripada neraka Jahannam, disuruh pakai. Ketika Abu Talib pakai, otaknya akan mendidih. Itu paling ringan. Pakai sendal neraka, otak mendidih. Boleh bayangkan? Apa bahasa kita? Mendidih ke menggelegak, air panas. Nah, itu seksaan paling ringan. Nah, yang lain, Allahu Akbar, mudah-mudahan dijauhkan daripada neraka Jahannam. Baik, yang keempat, ni semua tahu, syafaat Nabi untuk umatnya masuk dalam syurga tanpa hisab, tanpa azab. Ni kan kita pernah bahas, betul? Kan syafaat Nabi kepada umatnya masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Nah, disebut dalam hadis bahawa 70,000 daripada golongan umat Muhammad akan masuk dalam syurga tanpa hisab, tanpa azab. Nah, saya nanya, kita ada peluang apa tidak? 70,000, dengar baik-baik, 70,000 orang dari umat Muhammad masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Ada peluang? Mustahil lah. Sebab apa? Ketika Rasulullah wafat sahaja, sahabat Nabi berjumlah 200,000. Sahabat Nabi 200,000. Ni 70,000. Ada peluang? No chance. Betul? Tapi lihat bagaimana Nabi sayangnya kepada umat. Langsung Nabi sujud kepada Allah, minta, zidni ya Rabb, tambahkan ya Allah, tak cukup umatku nanti ramai. Aku pingin semua masuk dalam syurga tanpa hisab. Nah, apa kata Allah? Baik, aku beri tambahan. Setiap 1,000 daripada 70,000 akan bawa 70,000 lagi. Boleh kira? Setiap 1,000 dari 70,000 akan bawa 70,000 lagi masuk syurga. Berapa? 70 kali 70,000. Berapa dah? Tekan mana? 70 kali 70,000. 4,9 juta ke miliar? Juta. Baik, ada peluang. 4,9 juta. Adalah sedikit. Tapi Nabi kata, ya Allah, 4,9 juta tak cukup. Umatku nanti ramai. Aku minta tambahan lagi ya Allah. Maka Nabi sujud lama minta dengan Allah. Langsung Allah kata apa? Ya Muhammad, ini tambahan yang terakhir. Tambahan yang terakhir. Lepas ni jangan minta lagi. Ini dah tambahan terakhir untuk kau. Dan ulama pun sampai sekarang nak nafsirkan firman Allah ini tak bisa. Kenapa saya kata tak bisa? Sebab susah. Apa kata Allah? Aku beri tambahan dengan 3 kali cedokan dari tanganku. Apa? Aku beri tambahannya adalah
3 kali cedokan daripada cedokan tanganku. Tangan Allah. Ataupun bahasa lain, 3 kali tadahan tanganku. Tahu tadahan tangan? Tadah. Antum nak ambil beras. Ni, ni. Kan? 1, 2, ni tadahan. Ni manusia, tangan manusia. Tangannya Allah. Tangannya Allah, tak ada ulama yang bisa nafsir. Fahim dom? Fahim dom? Laisa kamithlihi syai'un. Tidak ada yang serupa dengan Allah. Faham tak ni? Allah tidak serupa dengan makhluk. Maksudnya apa? Bahasa kita boleh ambil itu maksudnya peluangnya sangat terbuka luas. Faham tak ni? Ramai yang boleh masuk syurga tanpa hisab. Dengan apa tadi? Dengan Allah, dengan apa tambahan yang Allah berikan tadi. Tapi ada syaratnya, 4 syaratnya. Ingat, apa 4 syaratnya? Apa pula selawat? 4 syaratnya. Pertama, la yarkun, tidak pernah minta ruqyah ataupun tidak pernah meruqyah. Bukan ruqyah yang kita maksudkan ni. Ruqyah maksudnya ni, ulama nafsir, ruqyah syirikiyah. Pergi ke dukun, pergi ke bomoh, pergi ke paranormal, pergi ke orang indigo. Itu ruqyah syirikiyah. Kalau anda pernah buat, maka tidak termasuk dalam golongan tadi. 1. Kedua, la tatayyur, tidak pernah percaya kepada tahyul mahyul, khurafat dan sebagainya. Apa? Angka sial, waktu sial, orang sial, apa-apalah antum nak kata. Kan? Bunyi apa? Kalau piring pecah, alamatnya? Petanda apa? Apa ada kalau ada cicak jatuh ke kita? Cicak jatuh badan kita? Kalau anda percaya itu, maka anda tidak tergolong dalam golongan itu. Sama juga apa ni, kalau kita nak makan ni, kita orang tua dah siapkan makanan minuman, kita nak tergesa-gesa nak keluar, tak sempat nak makan, langsung apa kata orang tua kita? Nak jamah aja. Betul? Supaya tak kempunan. Kalau anda buat, anda jatuh dalam syirik. Anda buat, anda jatuh dalam syirik. Kenapa? Anda percaya bahawa dengan perbuatan itu boleh menghindari mudarat. Tapi sebenarnya tidak. Faham dong? Saya sama juga. Sampai sekarang orang tua saya masih buat seperti itu. Walaupun dirinya ustaz, kan, saya tak bisa dakwahi orang tua saya. Sampai sekarang orang tua kata, "Nak, kalau kau nak keluar ni kan, pegang, tak minum pun tak apa. Jamah." Saya buat, tapi dalam hati saya apa? Kenapa saya buat? Saya supaya tidak menyinggung perasaan orang tua. Saya buat, tapi saya tidak percaya. Keluar daripada rumah, langsung saya baca, Bismillah, tawakkaltu 'alallah, la haula wala. Barang siapa yang baca doa ini, maka ketika keluar rumah, Allah jaga sampai dia pulang. Orang tua tu jangan disepelekan rezeki. Yes, betul. Di situ kita ambil sisi baiknya kan. Tapi jangan bingung. Jangan pula kalau ada orang tua begitu langsung kata masuk neraka jahanam ni, syirik ni. Jangan kata gitu. Buat tapi tidak percaya. Fahim dong? La tatayur. Yang ketiga, tidak pernah berubat dengan al-kai. Apa itu al-kai? Besi yang panas ditusukkan ke tempat yang sakit. Apa pula tato? Orang Arab, bila mana dia dah coba berubat tak sembuh, dia akan ambil besi, panaskan besi itu sampai merah kan, oranye dan sebagainya, ditusuk ke tempat yang sakit. Contoh luka, ditusuk ke situ. Supaya apa? Sel lama mati, yang baru hidup. Ni perbuatan yang Nabi tak suka. Nabi tidak suka. Jadi kalau kita dalam istilah zaman sekarang, maaf, ulama kontemporer mengatakan apa? Sama juga dengan pengobatan pakai laser. Apa laser? Laser. Laser. Jadi, itu kata ulama zaman sekarang, wallahu alam bisawab. Itu yang ketiga. Yang keempat, tawakal hanya kepada Allah. Kalau antum ada 4 syirik ini, maka termasuk dalam golongan masuk syurga tanpa hisab. Mau masuk apa tidak?
Mudah-mudahan Allah masukkan kita dalam golongan masuk syurga tanpa hisab. Nah, ini semua syafaat khusus kepada Nabi. Selain daripada itu, yang beri syafaat malaikat, nabi-nabi lain, ulama ataupun orang-orang beriman dan syuhada, kan? Anak-anak kecil, kan? Anak kecil yang meninggal sebelum dia balik, maka dia akan beri syafaat kepada orang tuanya. Nah, ni syafaat umum. Apa syafaat umum? Yang pertama, syafaat supaya orang yang sudah dihukum masuk neraka tak masuk neraka. Allah kata dah dihisap, oh dosanya banyak. Bila dosanya banyak, Allah kata kau ni masuk neraka. Tiba-tiba datang syafaat. Malaikat kata, ya Allah, aku beri syafaat pada orang ini, tidak masuk neraka. Ni syafaat umum. Terus syafaat umum yang berikutnya, orang yang ada dua dosa, sama rata, dosa dan dosa dan pahalanya seimbang, sama rata, maka di situ datangnya syafaat umum yang lain supaya dimasukkan dalam syurga. Yang kedua, yang ketiga syafaatnya, orang dah masuk dalam neraka, sedang diseksa, boleh keluarkan dia masuk dalam syurga. Terus yang keempat, syafaat umum, yakni pelaku-pelaku dosa besar, baik zina, baik membunuh, maka itu semua orang boleh beri syafaat keluarkan dia daripada neraka masuk dalam syurga. Termasuk juga orang yang penghuni syurga Allah boleh dapat syafaat supaya naikkan darjatnya di dalam syurga. Upgrade. Contoh, anda dapat lantai 8. Ni bawah ni, masih lantai kan? Nak pergi ke lantai atas ni, maka kerana ada orang beri syafaat, saya beri syafaat pada orang ni, maka anda pun naik ke lantai itu 7. Nah, lantai pertama tu dah dengan para nabi. Nah, itu syafaat naikkan level kita. Faham tu? Maka disebut ada dua orang sahabat ni, sama-sama beriman, sama-sama beramal, masuk syurga dua-duanya. Tapi ternyata sahabat A dan B ni, sahabat A di atas, sahabat B di bawah di dalam syurga. Dia nanya, sahabat B nanya, mana sahabatku A? Maka malaikat itu di atas. Dilihat jauhnya seperti bintang di langit. Masya Allah, macam mana sahabat aku lebih tinggi tempatnya di syurga? Oh, kerana ketika dia hidup, kau dengan dia cuma beda satu tasbih. Tahu satu tasbih? Dia tu lebih bacaan tasbih satu kali daripada engkau, maka tempatnya di dalam syurga lebih tinggi. Faham tak? Maka fastabiqul, berlumba-lumba dalam beramal. Faham tak? Masih lagi tak mau datang di saf pertama? Masih ngejar saf pertama atau tidak? Masih? InsyaAllah. Jangan tidak kejar saf pertama. Baik, selanjutnya. Nah, dah selesai dah. Saya bagi secara ringkas. Orang yang terhalang daripada syafaat, siapa? Apa perkara-perkara yang boleh menghalangi kita daripada dapat syafaat? Pasti, betul. Semua dosa akan diampuni oleh Allah kecuali syirik. Kalau kita pernah mengotori kalimat la ilaha illallah, maka jangan harap tak ada orang dapat beri syafaat. Walaupun itu Nabi SAW. Nabi akan sedih. Kenapa? Kita melakukan syirik. Syirik dosa yang tidak akan diampuni. Maka jangan pernah syirik. Yang kedua, orang yang terhalang dapat syafaat, pemimpin yang zalim. Tak perlu bahaslah, antum tahulah sendiri nanti. Yang ketiga, orang yang berlebih-lebihan dalam agama. Apa dia orang yang berlebih-lebihan dalam agama? Dalam bahasa Arab ni disebut gulu. Gulu ni dia berlebih-lebihan. Contoh, Nabi suruh kita puasa, dan puasa yang paling bagus pun selang sehari berbuka, puasa sehari, selang sehari-hari yang lain berbuka. Puasa ni Nabi Daud. Tapi orang ni kata apa? Aduh tak cukup amalku ni. Aku nak puasa sepanjang tahun. Ni gulu. Ni orang yang lebih-lebih. Kan? Ataupun dia kata apa? Aku tak nak kahwin. Aku nak fokus beribadah. Ni orang yang
gulu. Faham dong? Faham dong? Jadi berlebih-lebihan. Ataupun antum yang pernah pergi haji, kan? Kita nak lontar jamrah. Lontar? Tahu lontar jamrah? Apa? Ambil batu. Batu apa? Batu nisan. Batu apa? Batu kerikil. Apa tujuan lontarnya? Ngusir setan. Amalannya siapa? Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim diperintahkan untuk sembelih anaknya, syaitan datang goda. Sampai hati kau ni apa? Nak bunuh anak kau sendiri. Syaitan goda. Maka Nabi Ibrahim ambil batu, lempar. Nah, kerana memperingati peristiwa itu, maka kita lontar jamrah dalam musim haji. Nah, orang yang gulu kata apa? Ni nak lempar syaitan. Apa batu kecil-kecil? Ambil batu simen, lempar. Ni gulu berlebih-lebihan. Faham dong? Maka orang yang lebih-lebihan dalam agama tak akan mendapat syafaat. Yang keempat, yang mendustakan syafaat Nabi. Ada kelompok yang memang tak percaya bahawa adanya syafaat. Contoh, Khawarij. Khawarij ni kata apa? Kalau dah kau buat dosa, pasti dalam neraka, tak akan kau dapat keluar. Ni kepercayaannya. Terus yang keempat, yang selanjutnya, yang kelima, pelaku bid'ah. Ni tak perlu sebut. Jangan bid'ah yang kecil-kecil, bid'ah yang besar-besar. Apa dia? Apa bid'ah yang besar-besar? Bukan kecil-kecil, tahlilan, baca sayyidina, kunut, bukan. Itu kecil-kecil. Khilafiyah. Yang besar-besar, contoh bid'ahnya apa? Aduh, kenapa solat subuh 2 rakaat, aku nak buat 3 rakaat. Itu baru bid'ah. Faham tu? Yang Nabi tak buat, kita buat. Ni baru bid'ah. Terus yang berikutnya, orang yang membenci dan merendah-rendahkan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan pernah mencela para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, sekarang dah secara penutup, cara nak dapat syafaat tu macam mana? Cara nak dapat syafaat tu macam mana? Sebelum tu, pertama sekali jaga tauhid. Jaga tauhid. Jangan pernah mengotori kalimat la ilaha illallah. Maksudnya jangan pernah lakukan syirik. Baik itu syirik kecil ataupun syirik yang besar. Yang keduanya, seperti kata bapak tadi, banyakkan solawat. Nah, orang yang paling banyak bersolawat, maka dialah orang yang layak dapatkan syafaat aku, kata Nabi SAW. Terus yang ketiga, sering baca Al-Quran. Bukan hanya baca, kalau boleh tadaburi maknanya, amalkan isi-isinya. Kenapa? Nanti di akhirat akan Quran itu datang beri syafaat. Terus berpuasa wajib maupun yang sunnah, ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi puasa kita, baik itu puasa wajib, baik itu puasa sunnah, kalau kita ikhlas berpuasa, maka di akhirat puasa akan beri syafaat. Seterusnya, doa anak soleh. Ni pun sama. Doa anak-anak soleh. Maksudnya apa? Seorang anak yang berdoa minta keampunan Allah, maka kalau dia dapat masuk syurga, maka tempatnya syurga itu akan naik level, upgrade, dinaikkan darjat berkat doa anak yang soleh. Itu pun boleh beri syafaat kepada kita. Seterusnya, yang boleh dapatkan syafaat untuk kita, ni mungkin anda belum pernah dengar, tapi memang inilah sebenarnya. Tinggal di kota Madinah dan mati di sana. Tinggal di mana? Bukan di Jalan Wahidin. Tinggal di Madinah dan mati di sana. Bukan sengaja mati. Tahu sengaja mati? Aku nak pergi Madinah umrah ni, langsung ambil racun, minum. Nah, ini orang yang salah dah. Itu bukan. Maksudnya apa? Takdir Allah menentukan dia mati di Madinah. Kenapa? Ni hadis sahih, hadis Muslim. Barang siapa yang hidup di Madinah, kemudian menghadapi kesusahan di Madinah, kemudian dia meninggal, maka aku akan menjadi saksi dan beri syafaat kepadanya. Nabi langsung kata. Nabi akan jadi syafaat, akan jadi saksi dan beri syafaat untuk orang yang tinggal di Madinah dan mati di Madinah. Faham dong? Faham dong?
Okey, seterusnya orang yang menyolatkan jenazah. Orang yang jadi kalau anda mati, pastikan anda ada orang yang solat di antum. Kenapa? Kenapa? Nah, disebut di sini hadis Muslim, tidaklah seorang muslim meninggal dunia lalu jenazahnya disolati oleh 40 orang yang tak pernah buat syirik, tak pernah menyekutukan Allah, maka 40 orang ini akan beri syafaat kepada si mati. Hadis yang lain 100 orang. Kalau dia bisa ngumpul 100 orang yang solat jenazah untuk dia, maka 100 orang itu akan beri syafaat kepada si mati. Fahim dong? Mudah-mudahan matinya itu apa? Dalam keadaan husnul khatimah. Dan yang seterusnya, perbanyakkan sujud. Sujud. Orang yang paling banyak sujud, maka dia akan dapat syafaat Nabi SAW. Dan yang terakhir, ni jarang anda buat. Amalannya simple, jarang kita buat. Apa dia? Berdoa setelah mendengar azan. Ada buat? Ada, tapi kurangnya. Kenapa saya sebut kurang? Ada tapi kurang. Maksudnya apa? Ada orang azan apa? Anda buat apa? Dengar baik-baik. Ni ilmu saya beri untuk anda, sama juga untuk saya. Setiap kali dengar azan, ni 5 benda ni harus anda buat. 5 amalan yang anda kena buat ketika azan. Apa dia? Yang pertama, menjawab seperti mana yang dibacakan oleh muazzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, anda jawab azan. Yang kedua, setelah itu, ni orang buat, yakni baca doa setelah azan. Apa doa setelah azan? Ialah Allahumma rabbi hazid da'watit tammah wa salatil qa'imah. Sampai habis. Itu kita baca. Tapi yang 3 ni jarang anda buat. Apa dia? Yang ketiga, berselawat kepada Nabi SAW. Selawat yang paling pendek boleh, ataupun selawat yang paling panjang, terserah antum. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang keempat, baca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, kan? Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Ni Nabi baca. Yang keempat. Yang kelima, nanti saya sebut kenapa, apa manfaatnya. Dan yang kelima, berdoa dengan sesuai hajat anda. Ada buat 5 ni? 3. Yang kelima biasa. Yang ketiga, yang terakhir 3. Kan? Kenapa saya sebut tadi? Nah, dengar baik-baik. Yang pertama, orang yang bersolawat. Apa tadi antum? Bila anda membacakan solawat, kan? Maka anda akan mendapat, apa kata Nabi SAW, barang siapa yang setelah mendengar muazzin mengundangkan azan, maka dia pun berselawat kepada aku, maka dia akan mendapat syafaatku, kata Nabi SAW. Yang pertama. Terus, ketika mana dia setelah mendengar azan, dia baca, kan? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, kan? Terus wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dia baca. Terus raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah, maka dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosanya akan diampuni. Terus doa setelah azan itu syafaat Nabi akan beri kepada kita. Dan yang terakhir, di antara waktu yang paling terbaik untuk berdoa adalah ketika mendengar azan. Faham dong? Antara azan dan iqamat. Maka 5 amalan ni jangan pernah tinggal. Boleh? Pertama tadi apa? Ucap seperti mana kata muazzin. Setelah itu baca solawat. Seterusnya baca doa setelah azan. Boleh? Antum nak lompat, tak ada masalah. Tak ikut urutan pun tak ada masalah. Terus baca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Dan terakhir baca doa ikut masing-masing.
Contoh, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. 5 amalan yang Anda buat setiap kali mendengar azan. Mudah-mudahan mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu saja. Ada pertanyaan? Silakan. Ya, Bu. Ya, Bu. Katanya gini Pak, kalau kita sering bersalawat terus, itu nanti kita tambah hisab katanya. Terus di kuburan itu kita nggak ditanya sama malaikat, satu. Kedua, masalah dosa besar tadi adalah salah satunya paling utama itu adalah syirik. Ya, itu tidak akan diampuni Allah. Nah, mungkin banyak di antara kita ini pernah berhukum atau something like that. Terus bagaimana kalau kita sudah termasuk orang syirik, tidak diakui sama Allah lagi? Nah, apa yang mesti kita buat di dunia ini? Baik. Itu saja. Baik. Jadi yang pertama, orang yang paling banyak berselawat, dia akan terhindar semuanya. Akan terhindar daripada siksa kubur dan sebagainya. Wallahu alam bisawab. Selama saya baca hadis, saya belum jumpa. Mungkin saya belum jumpa. Saya belum jumpa. Kan? Tapi yang pasti, orang yang matinya husnul khatimah, matinya malam Jumat atau hari Jumat, akan terhindar. Itu ada hadisnya. Akan terhindar daripada pertanyaan mungkar dan nakir. Nah, yang selawat tu wallahu alam bisawab. Kan? Cuma jadikan amalan tambahan kita yang wajib kita kerjakan, terusnya ditambah dengan solawat. Dengan solawat pasti semua akan dapat rezeki luas, kan? Banyak keistimewaannya, kan? Mungkin bisa dapat juga Allahu alam. Kan saya kan belum mati lagi nih. Jadi tak tahu apa yang berlaku dalam kubur. Nah, baik. Yang keduanya, syirik. Baik, memang dosa syirik dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Tapi ada syaratnya. Selama masih hidup, Allah masih beri kesempatan kita bertaubat. Kita bertaubat. Taubatnya taubatan nasuha. Taubatan nasuha. Tak mengulang lagi, insya-Allah dosa kita akan diampuni oleh Allah. Masih selama belum lagi nyawa kita belum sampai sini. Kalau nyawa dah sampai sini, ibu nak bertaubat sudah terlambat. It's too late. Okey? Nah, selama sekarang masih hidup, ya Allah, dulu aku pernah pergi ke dukun, minta ampun ya Allah, aku tak nak mengulangi lagi. Terus tetap berdoa terus kepada Allah. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita. Okey? Lanjut. Assalamualaikum. Ni nyambung ni kenapa ni? Dari sini nyambung sana, nyambung sini. Wajib bertaubat. Dia diperbaharui imannya. Tetap perbarui imannya. Sia syahadat, niat kita, tekad kita, semuanya diulangi. Nah, kalau masalahnya masalah bohong nanti pribadi kita jelaskan. Jangan kira-kira kalau bohong perintah yang itu kita tadi salah satu contoh misalnya masalah kita bohong misalnya kita kalau kita tahu fenomena itu pasti yang susah ini kalau dalam satu daerah itu ada di sana terpaksa bohong ini kan kalau kita harus berpikir bagaimana supaya orang ini tidak tersinggung. Salah satu contoh adalah jelas perbedaan daerah yang berlalu yang sering makin keras. Iya. Aku bagaimana menghadapi apakah kita harus bohong itu? Saya rasa kalau dalam pergaulan itu dalam karena saya pernah mengatasi itu, saya itu bohong itu kadang itu saya minum bahkan pernah minum juga nih, Masya Allah. Iya, baik. Iya.
Iya. Iya. Tadi bohong bapak kan untuk menyelamatkan daripada akidah, kan? Jadi tak ada masalah. Nggak ada masalah. Bohong kita untuk kita tidak berbuat dosa, tidak hadiri maksiat, itu tak ada masalah. Tak ada masalah. Itu tidak dimasukkan dalam bohong yang sebenar tadi. Siapa ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ada yang lain? Nih baru rasa lengkap nih, kiri kanan. Nah, ada yang nanya pasti. Iya, siap. Tidak membedakan antara orang beriman atau tidak beriman, orang muslim atau kafir. Yang saya tanyakan bahwa Yang mana? Syafaat yang pertama ya? Ya. Yes. mengapa syafaat itu bisa terjadi? Yang pertama, Kenapa syafaat itu bisa? bisa terjadi. Nah, yang kedua, Macam mana aku tahu itu tadi? apa yang paling sukai Nabi? Selawat apa? Apa yang paling sukai Nabi? Yang ketiga, ya Bapak, apakah malaikat bisa memberikan syafaat? Kan dah kata bisa. Yang keempat, apakah malaikat bisa memberikan syafaat di hari kiamat? Bisa. Ya, baik. Kenapa syafaat itu terjadi? Maka saya pun tak tahu kenapa, kan? Dan memang itu tujuannya Allah memuliakan orang yang beri syafaat, untuk memuliakan, naikkan darjat dia. Maka Nabi SAW Maqam Mahmud, kan? Tempat yang terpuji sekali. Maka Nabi diberi keistimewaan, boleh bantu orang lain. Maka itu syafaat tujuannya tadi. Okey, yang keduanya apa tadi yang keduanya? Selawat apa yang paling disukai Nabi? Tak ada yang khusus, semua selawat Nabi suka. Tak ada masalah. Jadi Nabi suka orang yang paling banyak bersolawat. Jadi tak kisah selawat apa yang anda nak baca. Jemaah-jemaah ada yang selawat di sekian ribu, sekian. Iya, tapi kalau dia bataskan sekian ribu tu, kalau bagi saya jangan dibataskan. Semampu anda nak baca berapa banyak silakan. Tak ada batasannya, ya. Cuma Nabi sebut hari Jumaat perbanyakkan. Hari biasa kita perlu selawat, hari Jumaat perbanyakkan. Itu saja Nabi sebut. Jadi tak ada selawat yang khusus, semua boleh, kan? Okey. Yang ketiga tadi apa tadi? Malaikat. Selain daripada Nabi, malaikat, anak kecil yang mati, meninggal, kan? Sebelum balik, kan? Terus orang-orang soleh, orang mukmin, para syuhada, semua ini boleh beri syafaat. Semua boleh. Nah, yang Allah pilih lah, yang Allah kehendaki. Jadi semua akan beri syafaat nanti dengan izin Allah. Okey, udah. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat Nabi SAW, kan? Kalau boleh, mudah-mudahan kita masuk syurga tanpa hisab, kan? Mudah-mudahan semua yang hadir pada hari ini dimasukkan syurga ke dalam tanpa hisab dan diberikan syafaat Nabi SAW. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi kalau minggu depan mungkin jadual saya itu mungkin ditunda dulu karena mungkin saya safari dakwah. Nanti saya sampaikan pada Pak Hidayat, ya. Kita jumpa lagi pada waktu-waktu yang lain. Syukran ya, insyaallah.